Ырӑ кун пултӑр хисеплӗ телекуравҫӑсем. Пирӗн килес уҫӑ эфирта ирхи тӗпел. Пирӗн патра хӑнара паян Чӑваш академи драма театрӗн артисчӗ, Чӑваш Республикинчи театр ӗҫченӗсен пӗрлӗхӗн вӗр-ҫӗнӗ ертӳҫи Сергей Павлов. Ырӑ кун пултӑр, хисеплӗ телекуравҫӑсем. Ырӑ кун пултӑр, Марина. Ыйту хатӗрлесе килтӗн-и, Сергей? Паллах, хатӗрлесе килтӗм. Телекуравҫӑсем кӗтеҫҫӗ. Кӗтеҫҫӗ. Тархасшӑн. Тархасшӑн калӑр-ха, эпӗ халӗ ҫӗнӗ ертӳҫӗ пулнӑран пирӗн Чӑваш Республикин пӗрремӗш ҫак театрсен пӗрлешӗн ертӳҫи кам пулнине енчен те эсир калатӑр пулсан, эпӗ сире валли парне паратӑп. Иккӗмӗш ыйту Чӑваш патшалӑх академи драм театрӗ пӗрремӗш сцена ҫине мӗнле спектакльпа тухнине ятне каласан тепӗр парне паратӑп. Парнисем мӗнле-ши? Парнисем вӑл Йыхрав хучӗ. Йыхрав хучӗ. Йыхрав хучӗ. Пирӗн нумай пулмасть ҫӗнӗ премьера пулчӗ. Юлия Николаева ҫырнӑ «Инкеклӗ телей» калав тӑрӑх эпир театрта спектакль лартрӑмӑр. Ҫав спектакль 29 апрельте тепӗр хут пулать тархасшӑн. Икӗ хурав, икӗ хуравне те ответлесен, хуравне парсан сире валли йыхрав билечӗ. Ҫапла вара хисеплӗ телекуравҫӑсем пирӗнпе ҫыхӑнмалли телефон номерӗ яланхилех экран ҫинче 57 29 56 шӑнкӑравлӑр тархасшӑн. Вӑхӑчӗ сахал пулин те хӑвӑр та пирӗн хӑнана ыйтусем пама пултаратӑр. Парнисем чаплӑ тӳрех калатӑп, мӗншӗн тесен эпӗ премьерӑна кайса курнӑ. Вӑл нумай пулмасть пулса иртрӗ-ха. Вунпиллӗкмӗш. Ун ҫинчен паллах калаҫатпӑрах. Сергей, эпӗ сана курмассерен тӗлӗнетӗп. Эсӗ кулса куҫусене ҫитерсе пӑхатӑн-ха, анчах шалта эп сан темле шухӑшна вулап. Тем тесен те эсӗ ачаллах пурнӑҫ тутӑймасине туйса ҫирӗпленнӗ ача. Йӑнӑшмастӑп пуль тетӗп. Марина тӗрӗсех калатӑр эсир. Мӗншӗн тесен ҫын пуласси ачаран паллӑ тесен ахальтен каламан ваттисем. Ҫавӑнпа та пире ачаранах ӗҫе пиҫӗхтернӗ, ӗҫе юратса ӗҫлеме вӗрентнӗ. Ҫавӑнпа каласшӑн эп. Тавтапуҫ аттепе аннене, тавтапуҫ асаннене. Ах, чӑнах та асанне ҫумӗнче ӳсни паллӑ. Ват ҫын ӑсӗ куҫнах. Питӗ туйӑнать. Ват ҫын ӑсӗ питӗ курӑнать, куҫнӑ темелле. Ӗҫлеттернӗ. Пурнӑҫ ҫинчен шухӑшлаттарнӑ. Пурнӑҫ ҫинчен шухӑшлаттарнӑ. Ҫавӑнпа та тавтапуҫ калас килет. Кам тӑрӑшнӑ, кам пулӑшнӑшӑн. Мӗншӗн тесен ҫак пурнӑҫра вӗсен пӗлӗвӗ, вӗсен пулӑшни питӗ нумая вӗсен пулӑшнине нумай усӑ курса пурӑнатӑп. Ӗмӗрлӗхе ӗнтӗ вӑл, ӗмӗрлӗхе ҫав ӑс. Пирӗн телекуравҫӑсем шӑнкӑравласа ҫитрӗҫ те тӳрре хитлер-ха вӗсене, вӑхӑта сая ямасӑр ырӑ кун пултӑр, эсир уҫӑ эфирта. Калаҫӑр-тӑр-хашшӑн. Эпӗ иккӗмӗш ҫине хурав парса пӑхасшӑн. Тархасшӑн. Николай Островский ҫырнӑ Хӑв пурӑнас килнипе кантурӑн спектакль. Ӑна Хусанта пӗрремӗш хут лартнӑ. Питӗ тӗрӗс. Хусанта пӗрремӗш хут лартнӑ Хӑв пурӑнас килни ан пурӑн. Режиссерӗ Иоаким Максимович Степан Костин. Ҫапла, ҫапла. Эсир кам пулатӑр, пӗлесчӗ. Эпӗ Ольга Якушев районӗнчен. Саламлатпӑр сире. Хӑв пурӑнас тенӗ пек ан пурӑн спектакльтен пирӗн театрӑн, Чӑваш театрӗн историйӗ пуҫланнӑ Хусанта. Кайран ҫав театр Шупашкара куҫса килнӗ. Эсир хамӑрӑн тӑван юратнӑ театрӑн историне аван пӗлетӗр иккен. Николаев урамӗнчи вуннӑмӗш ҫурта килсе хӑвӑрӑн парнере илме пултаратӑр. Халь ӗнтӗ пирӗн тепӗр ыйту хуравсӑр юлчӗ. Мӗнлеччӗ Сергей ыйтӑвӗ? Тепӗр хут калатӑп, пӗрремӗш пӗтӗм театрсен пӗрлӗхӗн ертӳҫи Чӑваш Республикинче кам пулнӑ-ши? Чӑваш Республикинчи театр ӗҫченӗсен пӗрлӗхӗн союзӗн ертӳҫи чи малтанхи. Кам пулнӑ-ши? Кам ҫакна тӗрӗс пӗлет? Пирӗн пата пуринчен те малтан тӗрӗс хуравпа шӑнкӑравласа ҫитет, ҫавна тепӗр парне пулӗ. Вӑл Юлия Николаева пьесипе Сергей Павлов инсценировкӑланӑ спектакль. Ӑна СССР халӑх артисчӗ Валерий Яковлев лартнӑ «Инкеклӗ телей». Питӗ тӗрӗс, Марина. Лартаканӗ СССР халӑх артисчӗ Валерий Яковлев инсценировкине, паллах ӗнтӗ, ман хушамата ҫырӑннӑ. Анчах та ӗҫлессе эпир пӗрле Валерий Николаевичпа ӗҫленӗ, пӗрле вӑй хурса ӗҫленӗ. Мӗншӗн тесен енчен те вӑл пулӑшман пулнӑ пулсан, вӑл пулмастчӗ те пулӗ тесе шутлаттӑм. Валерий Николаевичӑн опычӗ пысӑк, пултарулӑхӗ те ҫӳллӗ, ҫавӑнпа пӗчӗккӗн ӗнтӗ ҫамрӑксене вӗрентсе пымах тивет, ҫапла пурне те. Аса илтерсе хӑварас килет, тӗп сӑнарта РСФСР халӑх артистки Нина Михайловна Яковлева вылять. Тата тепӗр амӑш сӑнарне вылять. Тата питӗ лайӑх вылять ман мӑшӑра темелле пӗрле вӗреннӗ хӗрача Оксана Драгунова. Шӑмӑршӑ хӗрача Валя сӑнарне питӗ питӗ вӑйлӑ калӑплать, питӗ чунтан вылять, питӗ пултаруллӑ хӗрача. Ӗнентерӳллӗ, Ӗнентерӳллӗ питӗ. Хӑш-пӗр чухне хама та мӗнле калас пать, иккӗленӳлле тытап, мӗншӗн тесен ҫавӑн пек выльӑ вылять, хама та сӗтӗрсе кӑларать сцена ҫинче, хама та вӑратать. Пурӑннӑ пекех Пурӑннӑ пекех туйӑнать. Пӗр сыпӑкне, пӗр пӗчӗк сыпӑкне пулин кӑтартса илме ирӗк пур вӗт-ха пирӗн халь. Телекуравҫӑсене ҫапла вӗт. Спектакле хӑйсем пырса куриччен ҫапла вӗт. Тархасшӑн. Курар-ха. Пинте тӑхӑрҫӗр 41 пӗрремӗш апрель уйӑхӗн вӗҫӗнче Валя ман пата пырса та ҫитрӗ. Эпир тӗнчере чи телейлӗ мӑшӑр пек туйрӑмӑр хамӑра. Уважаемые пассажиры, славный город Брест приветствует вас! Каллех тӗлӗк-ши ку? Йӑтшӑнмасах эсех-и? Эпех, чунӑм, эпех! Кунте пӗр пӗчӗк сыпӑк ҫеҫ. Анчах спектакль тӑршшӗпе санӑн калавҫӑ пулма та тивет, выляма та тивет, миҫе хут вилсе чӗрӗлме тивет. Ҫапла вӗт. Мӗнле хатӗрленсе ҫитрӗн, питӗ пӗлес килет. Эс мана интервью патӑн, хыпарсенче кӑтартрӑмӑр. Анчах вӑл ҫителӗксӗр. Тарӑнрах пӗлес килет пирӗн. Ну, чи малтан ӗнтӗ калас пулать, ку калава эпир пӗлтӗр пӗлтӗрех ӗҫлеме пуҫланӑ февраль уйӑхӗнче Валерий Николаевич ун чухне больницӑра сипленме выртнӑ ӗнтӗ, ҫавӑн чухне чӗнсе те мана калать, вот Сергей тет, ҫакӑн пек калав пур, тархасшӑн инсценировкине туса пӑх-ха тархасшӑн тесе сӗнсе пачӗ ӗнтӗ. Пӗлтӗр шӑпах вӗт-ха Аслӑ Ҫӗнтерӳ пулнӑранпа Аслӑ Ҫӗнтерӳ пулнӑранпа эпир ҫак вӑрҫӑ тематикине илсе ҫакна вӗсене халалласа ҫак пьеса лартасшӑнччӗ, ҫак спектакле кӑтартасшӑнччӗ. Анчах та ҫак чирлӗхе пулса, пандемине пулса эпир вӑл спектакле пурнӑҫа кӑлараймарӑмӑр. Кӑҫал, паллах, пирӗн Чӑваш Республикинче Сурапа Хусан чиккинче ӗҫленисене халалласа ҫулне палӑртнӑ пирки ҫак спектакле пуҫарса ярас шухӑшсемпе йышӑнтӑмӑр. Вырӑнлӑ пулчӗ. Вырӑнлӑ пулчӗ, питӗ вырӑнлӑ пулчӗ. Ӗҫлесен те питӗ нумай ӗҫлерӗмӗр. Шутласа пӑхӑр, пӗлтӗртенпе февральтен февральтен кӑҫал ҫулталӑк ытла ҫулталӑк ят 5 уйӑх. Вот шутлӑр, ҫулталӑк та 5 уйӑх ҫак пьесӑна, ҫак калава пуҫра тытса ҫӳренӗ, ҫак чунра йӑтса ҫӳренӗ. Йӑтса ҫӳренӗ, мӗншӗн тесен кунта вӑл ҫавӑн пек ҫӗнӗлӗх, пирӗншӗн ҫӗнӗлӗх. Вӑл Мускавра, ытти хуласенче, паллах, вӑл мӗнпе ӗҫленӗ. тӗп сӑнар каласа парать, каласа парать, ҫав вӑхӑтрах сӑнара кӗрсе вылять. Ҫапла, Валерий Николаевич, эксперимент ку пирӗншӗн тесех палӑртрӗ. Да, эксперимент. Вот, вара ман шутпа куракансем хакланӑ тӑрӑх ҫак спектакль питӗ вырӑнлӑ, питӗ чуна пырса тивекен спектакль терӗҫ. Мӗншӗн тесен пурин те кам тӑванӗ, кам та пулсассӑн килтен пулнах. Сан та асанне ҫумӗнче ӳснӗ терӗн те, асаннӳ те, тен, окоп чавма та кайнӑ, ҫав хӗне тӳссе ирттернех ӗнтӗ. Хӑвна та каласа панӑ пуль. Вӑл ку ҫак питӗ ҫав вӑхӑтри вӑрҫӑ вӑл кашни киле, кашни ҫемьене пырса тивнӗ. Вӑл, калӑпӑр, арҫынсем вӑрҫа кайнисӗр пуҫне килте юлнӑ ҫемьесем нуша курнӑ, асапланнӑ. Мӗншӗн тесен, калӑпӑр, ҫав вӑрҫӑ пуҫлансанах шартлама сивере Сурапа Хусан чиккине вӗсене чавма янӑ. Вӗсем унта 3 уйӑх 30-35 45 таранччен те пулнӑ тет шартлама. Хӑш вырӑнсемпе ҫав окопсене чавнӑ. Выҫӑлла тутӑлла, тумӗ те пулман пуль. Нумайӑшӗ, нумайӑшӗ каламаҫҫӗ, вуланӑ тӑрӑх нумайӑшӗ ҫӗре кӗнӗ. Мӗншӗн тесен чирлесе, ӳпке чирӗпе вӑйлӑ чирлесе, киле ҫитсе асапланнисем питӗ нумай пулнӑ. Ҫавӑнпа та вӑрҫӑ вӑл пурне те ун чухне ҫыхӑнтарнӑ. Тӑванлатнӑ. Тӑванлатнӑ. Пирӗншӗн вӑл ҫак пирӗн театршӑн ҫак пьесӑна кӑларасси вӑл пирӗншӗн питӗ савӑнӑҫ, питӗ мухтанлӑх тетпӗр. Ҫавӑнпа та пурне яваплӑх яваплӑх та пур. Мӗншӗн тесен вӗсен умӗнче эпир яваплӑ пирӗн кӑлармалла ӑна. Ҫапла. Валерий Николаевич хӑй те каларӗ, хам манӑн тивӗҫ вӑл тесе, тата артистсен те. Телекуравҫӑсем шӑнкӑравласа ҫитрӗҫ те, ҫыхӑнса пӑхар-ха юрать-и? Алло, итлетпӗр сире. Эсир уҫӑ эфирта. Ырӑ кун пултӑр. Ырӑ кун. Эсир Хура барашӗнче-ши? Хура барашӗнче. Кам пӗрремӗш председатель пулнӑ? Ман шутпа Борис Праудин. Тӗрӗсех-и? Тӗрӗсех. Тӗрӗс, Праус. Хӑвӑрпа паллаштарӑр-ха тӑрхасшӑн. Кам пулатӑр эсир? Шупашкарта пурӑнатӑп, Лена ятлӑ. Николаев урамӗнчи вуннӑмӗш ҫурта телевидени ҫуртне килсе ҫак парнене илме пултаратӑр. Тепӗр хут кала, Сергей, миҫемӗш апрель? 29 апрельте. Апрелӗн 29-мӗшӗнче. Апрелӗн 29-мӗшӗнче Чӑваш патшалӑх академи драм театрӗнче Инкеклӗ телей иккӗмӗш хут сцена ҫине тухать тархасшӑн килсе курма сире сӗнесшӗн хапӑл тутсах хапӑл тутсах кӗтетпӗр. Пӗччен те мар, ҫапла вӗт? Пӗччен те мар, икшерӗн. Пӗрремӗш йыхрав билетӗнче те икӗ ҫын, иккӗмӗш йыхрав билетӗнче икӗ ҫын. Тархасшӑн мӑшӑрпа е юлташпа килме пултаратӑр. Питӗ кӑмӑллӑ. Спектаклӗн тепӗр сыпӑкне пӑхса илер мар-и халь, Сергей? Тархасшӑн. Пӗчӗк сыпӑк, тархасшӑн. Илӗртер-ха телекуравҫӑсене. Пырса курччӑр театра. Мӗнешкел вӑйлӑ артистсем пирӗн. Сцена ҫинче. Алешка! Манӑн акӑшӑм, чунӑм, савнӑ та юратнӑ упӑшкам. Чунӑм эсӗ-ҫке ку. Аркаш, Аркаш. Эпӗ тархасшӑн, текех ан кӗр. Сан куҫусене ман куҫҫульсӗр курас килет. Санпа курса калаҫассишӗн мӗн чухлӗ ҫӗрсене кунсене ирттермерӗм-ши? Эй, Турӑ, Турӑҫӑм, мухтав сана. Мухтав мана каша киле ҫаврӑнса ҫитме пилленӗшӗн. Ҫапла. Вилӗм мана хӑй ытамне илмерӗ. Шӑпа мана нумай курма хушать пулмалла. Малашне мӗнле те пулин мыскара курмалли пур-ши-ха? Атя лар-ха, лар. Лар. Те калавӗ ҫапла, те инсценировкӑна ҫавӑракансем улӑштарнӑ. Калавне вуламаннипе калаймастӑп, анчах та сюжечӗ хивре. Хивре, кӗтмен самантсем, ҫапла вӗт, ҫаврӑнса тухаҫҫӗ. Тӗлӗнмелле шӑпа, пурне те куҫҫуле кӑларать, пӗр сӑмахпа. Кунта кӑтартрӗҫ ӗнтӗ ача сӑнарӗсем те пур, икӗ ача вылять. Вӑл ӗнтӗ тӗп сӑнарӑн, тӗп геройӑн ачисем вӑрҫӑна кайиччен пӗри вӑрҫӑна кай... Ман каласа парас килмест. Вот каласа пама пуҫласан кайран куракана интереслӗ пулмасть. Ҫавӑнпа та кӗскен кӑна калап. Вӑрҫӑран килет те килӗнче пӗр ачи те йышӑнмасть ӑна. Мӗншӗн тесен урӑххине атте тенӗ. Урӑххине атте тенӗ. Урӑххине, а вӑл ӗмӗт тыткӑна лекет. Тыткӑнра ӗмӗтленсе пурӑнать. Киле ҫитсен пӗр ачине ытакласа илеп, теприне ытакласа илеп, мӑшӑрне ҫупӑрласа илетӗп. Ҫавӑнпа ӗмӗтленсе, ҫавӑнпа киленсе пурӑнать теп сӑнар. Килне ҫитет те килӗнче пӗр ачи те йышӑнмасть. Малалла каламас. Мӗн пулса Малалла каламас. Мӗншӗн тесен килсе курӑр тархасшӑн, сире каласшӑн пӗрре те ан иккӗленӗр. Вот. Тепӗр сыпӑкне пӑхса илер апла пулсассӑн. Кӑларӑм вӗҫленсе кайиччен тӳсейместӗп. Тархасшӑн. Манӑн атте авӑ кунтах выртать. Ку вара сан пултӑр. Ӑна чупа. Аркаш, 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 Аркаш пӑхать. Пӑхать Аркаш. Вӑрҫӑра вилнӗ пулсан темҫе хут ҫӑмӑлтарах пулӗччӗ. Асапӗ те пӗрле пӗтетчӗ. Чим-ха, ывӑлӑм, чим, чӗрӳне хытар, лӑплан. Розӑпа та калаҫса куртӑм ӗнтӗ. Вӑл та мана пачах йышӑнмасть. Аркаш, ывӑлӑм, лӑплан, ан пӑшӑрхан, хыпса ан ӳк. Атте! Алешка! Ывӑлӑм! Алешка! Спектакльте йӑлтах ҫакна, сӑнар пурнӑҫне, унӑн шӑпине ху пурӑнса ирттермесен куракансем ҫаплах йышӑнаймаҫҫӗ. Эс пурӑнса ирттернӗ, вара лачкам тухрӑм пуль спектакль. Лачкам тухрӑм кӑна мар ӗнтӗ. Эпир ӗҫлет ҫак спектакле кӑлариччен питӗ нумай вӑй хутӑмӑр. Питӗ нумай. Ир те каҫ ҫак сцена ҫинче, ир те каҫ сцена ҫинче, кунӗн-ҫӗрӗн сцена ҫинче каҫпа ҫывӑрма выртсан та ҫав шухӑшпа ҫывӑран сӑнара хамӑн витӗр кӑларас тесе питӗ нумай вӑй хутӑм, питӗ нумай вӑй хутӑмӑр. Ҫавӑнпа та ӗҫӗ пысӑк, ӗҫӗ нумай. Тепӗр хут калап, куракансене килсе пӑхӑр. Пӗрре те ан иккӗленӗр. Эп те ҫавнах сунатӑп куракансене. Вот тем те тӳссе ирттерчӗ тӗп сӑнар, анчах шӑпи ун вӗҫӗнче. Вӑл тивӗҫнӗ телее тавӑрса пачех. Хисеплӗ телекуравҫӑсем, ку спектакле пырса курма васкӑр. Инкеклӗ телей. Вӑл пире кашнине пырса тивет. Вӑл пирӗн шӑпа пек, пирӗн асаттесен, асаннесен, кукамайсен, кукаҫисен шӑпи пек. Вӑл никама та лӑпкӑ хӑвармасть. Сана вара ӑнӑҫу сунатӑп ҫӗнӗ ӗҫре. Пирӗн Сергей каларӑмӑр ӗнтӗ кӑларӑм пуҫламӑшӗнче Чӑваш Республикинчи театр ӗҫченӗсен пӗрлӗхӗн. пуҫлӑхӗ пулчӗ. Эппин, пысӑк лав теерӗҫ ҫине ӑнӑҫу пултӑр, хисеплӗ телекуравҫӑсем, эпир сире илемлӗ кун сунатпӑр. Сыв пулӑр. Тепре тӗл пуличчен.